Itre kaya ine. Sote yu no yere yu basi yere. Pitre kaya mamde. Soso bun e do. Soso bun e de. Bun ne un na bakondre. Mati gwe a oso, gi en nyanyan fu a nyan, gi en watra fu a dringi te, ma no puru bere de. Aye, tenten baro Bajani, Apuku bari tenten baro Bajani, mama woi woi tenten baro Bajani. Apuku bari tenten baro Bajani. Mama woi woi tenten baro Bajani. Apuku bari tenten baro Bajani. Che Krio bari tenten baro Bajani. Apuku bari tenten baro Bajani. Gi den mama woi woi tenten baro Bajani mo. Apuku bari tenten baro Bajani. Che mama Apuku bari tenten baro Bajani. Apuku bari tenten baro Bajani. Che mama woi woi tenten baro Bajani. Apuku bari tenten baro Bajani. Che mama Krio nenge tenten baro Bajani. Apuku bari tenten baro Bajani. Che mama Apuku bari tenten baro Bajani mo. Apuku bari tenten baro Bajani. Che Krio bari tenten baro Bajani. Apuku bari tenten baro Bajani. Che Apuku bari tenten baro Bajani. Apuku bari tenten baro Bajani. Malia mangaya malia. Malia mangaya malia. Wasi dede kon mangaya malia. Aye sisa ne, aye sisa no, yesere mofe bla bla. Aye sisa ne, aye sisa no, yesere mofe bla bla. Che Apuku Gado na un se un de, lembe lembe, Apuku Gado na un se un de. Lembe lembe. Apuku Gado na un se un de. Lembe lembe. Den ogri gado na un se un de. Lembe lembe. Den nengre kondre na un se un de. Lembe lembe. Mapuku Gado na un se un de. Lembe lembe. Den masi gado na un se un de. Lembe lembe. Mapuku Gado na un se un de. Lembe lembe. Mikolon Gado na un se un de. Lembe lembe. Apuku nenge na un se un de. Lembe lembe. Den nengre kondre na un se un de. Lembe lembe. Apuku Gado na un se un de. Lembe lembe. Den masi gado na un se un de. Lembe lembe. Malia manga malia. Malia manga malia. Wasi dede kon mangaya malia. Aye sisa ne, aye sisa no, yesere mofe bla bla. Mi na Tobobia, mi na Fuku, mi na Tobobia, mi na Fuku, mi na Sukobia, mi na Tobobia, mi na Merobia, mi na Fuku, mi na Puke, mi na Fuku, mi na Tobobia, mi na Merobia, mi na Sukobia, mi na Fuku, mi na Fuku, mi na Tobobia, mi na Sukobia, mi na Fuku, mi na Fuku, mi na Merobia, mi na Tobobia. Polo bisa polo, sambo e mate, polo bisa polo, sambo e mate, mama polo bisa polo. Sambo e mate, polo bisa polo. Odi, odi, odi mensen, goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag. Goeiemiddag en goeiemorgen, goeiedag, goeiedag, ala sma pe un de. Ik ben niemand anders dan Gino Vien. Vandaag is 16 juni 2024. Vandaag is zondag. Mi e bari ini a nen fu a Nana, nen fu a Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, kaba fu kaba, profe fu profe. Mi piki fu piki, mi piki fu gron, mi piki fu busi, mi piki fu loktu, mi piki fu sabana. Mi e bari odi gi iniwan bigisma san de a lontu, èn mi e bari odi gi den bigisma san tyari un kon tide fesi a radio, a tv, a telefoon. Mi e bari un alamala wan bigi, bigi odi ini a program A Konfo na wi sani. Tide wi o taki abra Apuku. Leki fa mi pramisi taki tide mi o taki abra a difrenti fu a man Apuku nanga uma Apuku, mensen. Ma bifo mi go doro, mi wani bari ala sma na pe na Sranan kondre, Mobote fu Para, Saramaka, Nickerie, Coronie, Boven Brokopondo, Sipaliwini, Drietabbetje, Langatabetje. Èn ala den sma dape na tapu pasi fu Wanica dape, of Indira Gandhiweg dape, mi mma dape a kilometer 88, Masi Perotti, èn Ronnie Fiat, mi e bari un dape wan bigi odi tapu a sonde bagana disi. Èn iedereen san mi no kari nen ete, mi e bari un dape na Sranan kondre, kon miti Lentutu, Weti Santi, Redi Doti, tyari un kon te na Javaweg, kon doro Lelydorp, miti Tapon Buiten. Odi, odi, Efra Seiger, Rangu Pasi, ala den presi dape san mi no kari, abra broki, Latu Pasi, alamala dape mi e bari wan bigi odi. Èn mi e bari den sma ini a grote stad Paramaribo, Oost, West, Zuid, Noord, odi, odi, lespeki grani. Èn mi e bari den sma dape, alamala dape ini Frans Guyana, Celine Foniki anga den brada fu en, anga den sisa fu en, anga den mama, den papa, èn Rinaldo, Daniel, ala sma dape na ini Frans Guyana, mi e bari wan bigi odi. En ik groet iedereen daar zo in Holland, kondre Zwolle, Amsterdam, Lelystad, Hilversum, Utrecht, Groningen, Arnhem, pe moro, ala den presi dape san mi no kari, san fergiti, mi e bari un dape, a Bebre dape, mi e bari un dape wan bigi odi. Èn den sma dape ini België, odi, odi, lespeki grani nanga sakafasi, mensen. En iedereen daar zo in Frans Guyana, no, in Frans Guyana, in Frankrijk, odi, odi, Mils Bayo, anga den pikin, odi, odi, mevrouw, anga man, odi, odi, anga granpikin, odi, odi, lespeki nanga sakafasi, mensen. Mi e feliciteer ala sma san ben friyari ini a afgelopen dagen, mi e feliciteer a bigisma disi, mevrouw Vera, dape na Kawna, san ben tapu wan bigi yari. Even a tyari, ben tapu wan yari dape ini Kawna. Mi e feliciteer en dyaso, anga ala den pikin fu en, anga bigi dei. Iedereen di ben friyari ini a afgelopen dagen, mi e feliciteer un alamala. Èn den sma san abi sikiwan na oso of na at'oso, kon betre es'esi, kon baka, mi den lobiwan fu unu. Èn den wan san tyari den lobiwan go na sabana, mi e kondoleer un alamala anga un nabestaanden, anga un verlies. Mensen, odi, odi, Apuku, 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 Apuku. Kromanti, Kromanti, Kromanti. Fodu. Anga bakru, anga ala den konfo, a leba, anga ala konfo san de. Baya, wan san un sabi, konfo a konfo, yorka a yorka. Èn un sabi, iniwan konfo abi den eigi sabi na den fasi. A dino dino fa yu dape de, brada nanga sisa. A no trobi yu e miti anga wan konfo fu yu of tu konfo fu yu. Den kon sori yusrefi, yu mus breiti dati wan of tu kon sori yusrefi. Èn dan yu mus brasa na konfo dati, of brasa den alamala, nanga na tata, èn bribi 100% tapu den konfo fu yu. Bikasi efu yu no e bribi ini yusrefi, efu yu no e brasa yusrefi, efu yu no de wan nanga yu konfo, brada nanga sisa, dan yu leki libisama, mi no taki sani no go bun gi yu, want sonten, sonten, son sma e prakseri taki, èn wan furu den sma san e go a kerki tu, san e bari ini kerki, dati a Heilige e kisi. Ma un alamala sabi, brada nanga sisa, dati na konfo e bari na den ede. Èn sonten, sonten konfo no e bari na den ede, ma ala sani e go switi, omdat san ede, pardon mensen, a sma e libi a fasi fa den konfo fu en wani meki a libi. Dan san e psa, den konfo e luku. A no te yu e wasi omeni watra wan dei, of omeni watra wan yari, of fa, of omeni prei yu e prei, dati na ala sani, no. Sonten, sonten na moro pikin sani san yu e du, of sonten, sonten yu no e du noti, ma wan sani san yu e du, yu e teri na tata, yu e teri den konfo fu yu, èn yu e begi regelmatig, èn yu e taki anga yusrefi regelmatig. Want dape a de tu, brada, a bigi sani de. Dankjewel, meneer Vaderdag. Bo sabi ala dei na Vaderdag, ala dag is, ala dei na moederdag. Maar dankjewel. Ma un sabi san na, brada, san na a moi fu a tori disi. San yu leki libisama tu, brada, sisa, yu mus abi ini yusrefi taki, a no trobi san. Yu mus sabi taki yu mus bribi ini yusrefi, want sma o bribi ini yu? No wan sma no o bribi ini yu efu yu no e bigin bribi ini yusrefi. Èn yu sabi taki yu musu brasa yusrefi. Solanga yu man brasa yusrefi, ma yu kan taki, ei, mi na wan moi manu yere, of mi na wan moi uma wodi. Dati wani taki taki yu e warderi suma na yu, èn yu e waka na pasi san yu e waka. Want furu fu unu, sonten, sonten wi e taki, ma sonten, sonten un no e meen en. Sonten, sonten wi e taki, ma yu kmopo fu a mofo, ma a no e go ini yu. Yu ferstan? Want sonten, sonten yu a libisama san e bow open kasteel. Mi mama lobi taki a sani tu, a brada mi Ronnie. Yu no taki Ronnie e bow open kasteel. Na dape mi leri a wortu. Yu ferstan? Sabi den man e taki taki tori, lobi taki, lobi gi tori, lobi gi switi tori. Ma san mi wani taki, brada, sisa, te yu e taki wan sani, te yu o go du wan, te yu e taki yu o du wan sani, yu du en. Èn te yu poti yu ede fu du en wan, tapu wan dei of wan miniti, yu mus du en. Bikasi te yu e taki yu o du wan sani, dati wani taki yu e pramisi den bigisma fu yu. Yu e pramisi den bigisma fu yu. Èn te yu e pramisi a bigisma fu yu, o wakti. Ma bifo mi go doro, mi wani bari Mi wani ferstel mi frow, mi lobi frow, mi lobi frow, Safia tide tu. Fergiti a yere sani. A denki mi e denki, efu taki mi e taki. Ma mi frow tapu wan bigi yari tide, èn a friyari san e go doro. Ala sani de moi moi. A boi mi opo te, fu mi opo te na Las Vegas kon tide, ma a kon sinds verleden week. Ma a mus ben gwe tide fruku fruku, want en verplicht lus fruku. Anyway, ma wantu fu mi granpikin ben de ya so, wan nomo ben mankeri, ma de rest alamala ben de ya, èn wi abi wan moi ten go doro dadelijk. Èn dati mi wani taki, mi wani feliciteer mi frow Englola Vien. Hartelijk gefeliciteerd vandaag. Ma anyway, wi o go doro nanga tori. Hey. Wi o go doro nanga tori, ya. Want a e arki toch. Probeer arki. Ya, a de tapu a sani arki. Ma ya, man. Ma yere ya. Ai. Moi tori, moi tori. Ya, brada sisa. Dan na sani toch, fu wi libisma, un mus sabi, un no meki spoti anga yusrefi. No meki sonten sonten a e kon so leisi taki libisma wani kori unu, wani kori unu, dankjewel, dankjewel. Wani kori unu anga wan lawlaw, yu ferstan. Èn efu yu leki libisma, yu fadon go ini a law, dan yu o sidon ini wan probleem, yu ferstan. Èn dido dido, son sma e abi en sonten sonten tapu wan konfo den poti den ede taki, ya na omdat san ede, we ya na dati konfo meki yu si dati konfo. No. San e psa furu furu, san e psa, brada sisa. Omdati efu yu go na wan kwakzalver toch, dan a man taigi yu wan sani toch, dan yu leki libisma, yu o bribi san a man e taigi yu, want yu o denki taki a man e taigi yu bun sani. Yu ferstan? Na leki yu kon te, na leki te yu kon na mi toch, dan yu bribi yu e poti 100% tapu mi bribi san mi o taigi yu. Èn mi noiti o kon o kori yu. Kon un taki a no mi, Titi. Titi piki. Titi noiti o kori yu. Efu Titi no man du wan sani of a no man piki, o taigi yu prei, mi no piki. Efu a no man si wan sani, o taigi yu prei, mi no man si. A dido dido, sonten sonten te yu e go na den zogenaamde kwak obiasama, te den no si, den o bigin taki law, den o taigi wan lawlaw sani. Èn yu now leki libisma, yu o taigi taki ai, na wan ingi e bari tapu mi koko. Want dati a man taigi. Ma te yu go na wan tra obiaman, dan a man taigi taki luku no, a tru obiaman taki luku no. Mi no e si ingi. Mi e si wan fodu, ma mi no e si ingi. Ma na yu now mus bigin aksi sani, yu no mus don e prakseri. No, a man no si bun of a man no man si. Den kon fu mi breni a man, dati den, a man swaki. Want dati yu e yere furu, a man swaki, a man no de na, a no de a monti. Sonten na tru. Yu ferstan? Maar san yu mus abi leki libisma, yu mus abi wan sani te yu e go fesi wan obiaman, anga krin ati, krin anu, èn yu mus denki positief. Èn a positief san yu mus denki, èn yu mus waka anga pisi disi san mi o gi unu tide. Altijd te yu e go na obiasma, taki anga den bigisma fu yu fosi. Luku san yu skin e piki yu. A eerste sani san yu skin e piki yu na dati. Efu yu skin taki no go, yu no mus go. Efu yu skin taki no go, yu no mus go. A no trobi san. A no trobi san e psa, yu no mus go. A no trobi fa a man e kon begi yu, yu no mus go. Bikasi san ede, yu o afrontu yusrefi. Èn dape te yu afrontu yusrefi, dan san o psa nanga yu? Yu o waka van de ene obiaman na de andere obiaman, omdat san ede, yu no e arki yusrefi. Èn ala den ene na de tweede, derde obiaman san yu go, yu o kisi a srefi probleem. A srefi probleem. Èn dati na a sani. Èn luku, yu abi ala sortu konfo de. Sonten yu a wan, sonten yu a tu. Sonten yu a trawan e waka anga trawan. Yu ferstan? Leki a tori fu a Apuku gado, a man nanga uma Apuku gado. Luku brada, mi o taigi yu wan sani, leki fa mi e taki altijd toch. Wan Apuku e tan wan Apuku. A no trobi sortu Apuku nen. Wan Kromanti e tan wan Kromanti, wan Ingi e tan wan Ingi, wan Busingi e tan wan Busingi, wan tra Ingi e tan wan tra Ingi. Wan Fodu e tan wan Fodu. A no trobi sortu nen sama gi en, sama gi den. Ma sanede yu abi tu Apuku gado, omdati wan na wan umasma leki fa yu e yere en, èn wan na wan manengre. Ma un no meki no wan defre, den taki a sem tongo. A sem tongo den taki. Yu ferstan? Na leki wan Kromanti, a Dyaini, a Dyebri, a fa den kari en, a Kaiman, den alamala, ai, den alamala e taki a sem tongo. Dan yu now, dan wan brada sisa, Yu no mu taki ai, mi e kisi wan man apuku, of mi e kisi wan uman apuku dan. Of mi e kisi a man apuku, mi tranga moro a uman apuku. No. Yu no mu denki noiti so, omdat san ede, a sem sani san a man apuku e du, sonten sonten na a sem sani a uman apuku e du. Ma a sani, a difrenti de toch, brada sisa, kon mi gi unu a disi disi toch. Na pe sonten, of fa Nana Tata poti na apuku dati. Want un sabi taki yu abi obia apuku tu. Yu si toch? Yu abi obia apuku. Den obia apuku a difrenti dan wan gewoon apuku. Wan obia apuku a de leki wan kantasi apuku. Dati abi moro den, kon un taki, 17 bakaman. Dan dati difrenti fu wan obia apuku. Wan gewoon apuku a de en wan e snapu. Yu ferstan? Sonten a kan de basi ini a oso fu yu, ma sonten a no fu de basi ini oso. Oké. A man apuku toch, brada sisa, a difrenti anga uman apuku. Sonten sonten a fasi fa a man apuku e dansi, a frow apuku no e dansi so. A e dansi tra fasi. A e dansi tra fasi. Dape na wan difrenti yu kan si dape. Dape na wan fu den difrenti. Wan mi o taigi yu, furu difrenti no de. Furu no de. Yu ferstan? A uman apuku, sonten te a e dansi, a e go na tapu a doti, a e go tapu en, a e fon en kindi wan fasi, en futu wan fasi, dan a e dansi tapu a doti gewoon. Yu ferstan? Anga en tu futu, anga en kindi, ma a e beni a kindi wan fasi, dan a e dansi. Ma apuku gado, a man wan, a e snapu. A e snapu te a e dansi. A uman apuku a e snapu e dansi tu. Ma sonten moro furu a uman e go na gron. E go na gron dansi. A no taki a fu wan fasi, no, na so a e dansi sonten sonten. Dan sonten sonten a abi wan sekseki na en anu. Dan a no abi sekseki na en skin. Dan a e dansi. Yu ferstan? Dan sonten sonten te a e dansi son leisi, a uman apuku abi wan dri futu patu na en fesi, dan a e dansi. Dan sonten sonten, dan efu na a sma dati abi a prei, dan yu e si taki a obia sama e teki blaka biri, dan a e kon anga pemba, dan a e kanti en ini a apuku, ini a dri futu patu. Dan sonten sonten dan a e dringi uit a dri futu patu. Yu ferstan? Ma manenge, en sonten sonten a e teki a owru fu en, dan a e dringi na a owru fu en. Dan sonten sonten, sonten son apuku wani wan owru, bikasi dati na a manenge. A manenge. Èn sonten sonten te yu e si ala den sani dati, dan yu kan luku bun, na apuku dati a wan wroko apuku. Yu ferstan? Na wan obia. Yu ferstan? Ma furu furu ten, wan apuku toch, altijd sonten a wani taki en asi mus abi wan dri futu patu. Omdat san ede, leki fa mi taki, iniwan konfo a wan obia, na wan obia. Yu ferstan? Bikasi iniwan abi sabi. Iniwan abi sabi. Dan no wan apuku, altijd, mi e taigi yu disi, bikasi mi sabi. Altijd a e leri na asi fu en. A no e leri a asi. A e sori a asi sonten sonten dresi san a e meki, san a mu yepi sama. Bikasi wan apuku sonten den sama san apuku e bari en ede, sonten den no e ferstan son leisi te apuku e taki nanga den. Want mi o taigi wan sani, wan apuku, a no tori sortu man of uma, arki bun. Den altijd, efu den asi e siki, den altijd e suku fu dresi den asi densrefi. Altijd. Èn sonten sonten na lawlaw sani, èn lawlaw wiri, a e taigi meki yu go piki, of sonten san ini yu kukru, a e taigi fu teki, fu dresi, of dresi yu pikin, of dresi yu granpikin. Ma sonten sonten, a sonten sonten e meki yu go wasi, meki watra srefi fu wasi, èn wasi tra famiri. Ma sonten, sonten den sama dati e frede fu du den sani dati, omdat den no e ferstan taki sonten prakseri, ah, den poti en na wan sei. No. Un ferstan, brada sisa? En daarom, te wan apuku e bari toch, a man apuku, kon un taki a man apuku toch. En a bigi sani fu en toch, te a e bari kon, yu o prakseri a e wani kon feti, na leki a na Kromanti. Te yu sonten Kromanti e bari de, a dyesi de na feti wani kon feti. No. A no feti, na so den de, a so den waka kon. En te a man apuku e kon, dala tu abi a sani disi. Dala tu e kon rigeri, no e kon rigeri, ma den kon wan fasi taki yu o prakseri disi na trobi e kon meki. No, ma moro furu, a bigi difrenti nanga a man apuku nanga uma apuku de taki, efu a e bari tapu wan, efu a de tapu wan uma sama, toch, tapu wan uma sama, dan a man san e libi nanga en mus de falek voorzichtig nanga a uma dati. Yu no prei, noiti suku prei basi gi en. Want a uma apuku no wani a sani dati, a no lobi a sani dati. En sonten, sonten, efu yu e uru gi a uma sama, yu no kan sribi nanga a frow dati, a frow no meki yu sribi nanga en. A apuku no meki yu sribi nanga en asi. Yu no man, o sori en srefi son leisi. Dati na a man apuku san e bari tapu wan uma sama. Yu ferstan? Yu no go sribi tapu a bere fu a asi fu en efu yu e waka gi en. En a sani san son sma e taki taki, den dren taki manengre e sribi nanga den, of umasma e sribi nanga den. Taki na apuku e du a sani dati. No, apuku no e du a sani dati. Apuku no e du a sani dati. Srefsrefi. Omdat sanede, a sani dati no de ini konfo. Srefsrefi. Srefsrefi. Son sma e taki a de, a no de srefsrefi. A sani san na konfo, sonten a kan de apuku, sonten a kan de wan tra konfo e sori taki yu e du wan sani verkeerd, yu mus luku san yu e du, want disi na wan syen san yu e du, èn wan syen di e tyari kon gi yu. Yu ferstan? Yu mus luku san yu e du. A kan de ini wan sani. Sonten a kan de dati yu abi wan, tu, dri, fo man, wan, tu, dri, fo uma. Èn a apuku no wani a sani dati. Yu ferstan? Èn moro furu na sama san abi apuku, san e bala den koko, e si a sani dati. Furu. Want a apuku e tyari a boskopu dati kon gi yu. Un mus sabi taki, leki a frow san e kisi wan manengre apuku, toch? A manengre dati altijd o suku verdedig en asi. Efu wan man kon tapu a uma taki a wani prei en basi of a wani naki en, na problem. A betre lon, yu o kisi mankeri. A apuku o bari kon, o naki, o naki trowe. Èn te a naki trowe, kari no opo moro. Dati na wan difrenti te wan manengre apuku e bari tapu wan uma sama, dan a problema dati kan e sa. Ma un sabi taki manengre e kisi, manengre, uma apuku e bari sonten so tapu manengre tu. Ma difrenti disi anga a man san e bari tapu a uma, anga uma san e bari tapu a man. A man dati toch, brada sisa. Efu wan frow waka kon na en tapu, dan a de nanga takru prakseri tapu en, a man o sabi direct. Na apuku o sori, o sori direct. Èn sonten, sonten, na uma apuku toch, arki bun, no e meki yu sribi anga sowan frow. Èn sonten, sonten, efu na uma apuku si tu taki a man, a umasma san e waka kon tapu a man disi tapu mi asi, abi tumsi problema ini famiri, dan yu kan si taki a man disi o pusu a sma dati gwe. A no taki dati a frow abi problema libisma fasi, no, ma a problema san de ini a famiri, taki den sma no e losi a sani op. Èn sonten yu kan si taki a frow san de nanga a man dati no e kisi pikin. Èn a umasma, toch, a sani disi de tranga tu taki, a no trobi efu wan man of wan uma apuku e bari. Solanga na apuku no si wan krin man of wan krin uma, noiti o meki a frow of a manengre kisi pikin anga wan sma san abi fuka, bikasi a no wani meki a si tyari pikin kon na grontapu anga bigi fuka. Dan altijd, wan puku altijd e bescherm en, mi no sabi san ede, ma e bescherm en asi altijd fu den sani dati. Altijd. Èn te yu leki manengre of umasma e miti sowan sma anga wan puku, a no trobi of wan man anga wan uma a puku, yu altijd abi problema sonten anga den sma dati. Omdat san ede, brada sisa, a puku e si a fesi èn e bigin denki fa san o du. Daarom sonten yu kan luku sonten manengre anga umasma, den no man tan sonten langa. A enigste fa sonten den kan tan langa, na pe den ala tu abi den eigi presi. Omdat san ede, na puku toch, a treifu fu en, a no taki a hebi, ma dati a wan bigi hebi fu en, a treifu dati. Taki te yu waka kon tapu den asi, den altijd e luku fini taki san de na fasi. Na fa den wani en. A no fasi fa yu wani en. Èn sonten a sani dati e meki yu leki manengre, leki umasma, law yu, of yu e go a prakseri, prakseri taki fa mi no man de anga wan man, fa mi no man de anga uma, èn fa mi no man kisi pikin. Èn sonten na moro law sani san e psa. Ma fu lusu sowan sani, dan yu abi fu go begi na a puku. Yusrefi, no wan sma no abi fu go begi a puku, no wan sma no abi fu go pai na a puku noti. Kon gi a puku tangi, no. Yu leki en asi mus go taki anga en, kruderi anga en. A di dati mi e taki altijd, yu altijd mus kruderi anga yusrefi. Go kruderi anga puku, èn dan san a puku o sori yu. Toch? A dati yu abi fu du. Dati yu abi fu du. Sonten a no a puku. Sonten na famiri sani. Yu ferstan? Na uma a puku toch, brada sisa. Dringi watra. Want a faya dya dyesi. Na uma puku toch, brada sisa. En na wan a puku san lobi tyari en dri futu patu tapu en ede. Èn wan tra konfo de san lobi tyari en sani na en ede. Dati na Aisa. Ma a puku uma, a puku lobi tyari en dri futu tapu en ede. Altijd. Te yu si en, a no trobi fa yu o si a dri futu a puku. Yu o si a dri futu patu. A manengre a puku toch. Te yu si en toch, sonten yu no si en anga dri futu patu. Yu o si en anga wan owru, anga yu si bui na en skin. A uma e weri bui, ma a manengre a puku, yu no si a dri futu patu altijd. Pe a kon sori yu leki en asi. O sori en owru sonten, o sori en wan sekiseki sonten. Ma moro furu, yu o si en anga bui na en skin. Ma san mi o taigi yu, a no te yu si en anga bui, wani taki taki yu mus abi bui. No. Want sonten wi alamala e prakseri te yu si wan konfo anga bui, dan na bui yu abi fu abi na yu anu, dan bui yu mus go bai. No. Te yu si a sani dati, a konfo o meki yu si, sori yu taki luku, a so mi de, ma a no so a wani yu. Yu ferstan? Èn dati wani taki, yu no mus go taki, ei, mi o go bai disi, mi o go bai owru. No. Ma leki fa mi taki, ala ten, efu yu sabi wan apuku e bari en ede, a waka kon. Mensen, even mi poti sani gi mi lepi, mi lepi e drei. Pardon. Ala ten, yu sabi wan apuku e bari en tapu, altijd abi wan dri futu patu. Omdat san ede, a dri futu patu toch, brada sisa toch. Na wan, leki fa mi taki toch, a puku altijd wani en asi fu abi sowan sani, bikasi na dape a bori en nyan, dape a bori en koni. Yu ferstan? A so, a manengre apuku toch. Sonten te a e waka kon toch, dan yu o yere tok taki. Sonten yu no, yusrefi no sabi dati na Apuku doro. Èn moro furu te yu si a manengre e waka Apuku, ala den tu. Ma manengre Apuku te a e waka kon, altijd a waka kon te wan sani de èn te a famiri tranga yesi. Dan a o bari, èn sonten te a bari, dan sonten a no taki noti, dan a o krei gi yu. Krei, sonten sari, èn sonten a no man du san a musu, a wani du, bikasi nana tata no e gi en a frantwortu fu teki san ini en anu fu du. A no mag. Yu ferstan? Èn sonten te a bari kon tu, dan libisma san de a lontu a ten dati no man ferstan en. Èn dati na wan problem fu Apuku tu, mensen. Te yu si wan sma taki Apuku bari na mi ede, dan a sma e taki Sranantongo, yu kan sabi a e lei. Want ini Apuku te den bari kon, arki bun. Apuku na wan fu den konfo, te a e waka kon, na en tongo e taki. Na en tongo e taki. Te a taki a tongo, dan sonten, dan yu mus begi en fu meki a drai. Want dan yu e begi en taki un no man ferstan en. Sonten a kan arki, ma moro furu a no wani drai en tongo. No, a no wani drai. A no wani drai en tongo srefsrefi. Of te yu si a drai en tongo, dan yu o si o taki wan dipi Kriyoro tongo. Èn te a o taki yu o yere wan pisi Kriyoro, wan pisi Kroma, Apuku ini en. Sowan fu den, te den waka kon, dan den skrifi anga den futu tapu a doti. Sowan fu den, na ini wan spikri den skrifi anga temre maketi. Sowan fu den na soso sma kriti den skrifi tapu a gron, tapu a sani. Dan sonten, te yu o si wan obi Apuku tu, altijd yu o si a abi temre makreti, a temre makreti na sonten skrifi ini a spikri. Èn sonten e luku ini spikri. Ma no alisi. Na a konfo san lobi luku ini spikri, na a busingi. A no e luku ini spikri. Ma un mus sabi disi, tata, brada, sisa. A difrenti anga a man nanga uma Apuku tu. Un no mus si en taki dati wan bun moro a trawan. No. Omdat disi a man, a uma, no. Den alamala na wan. Den alamala na wan, den alamala e waka wan pasi. Pe a manengre e go, a uma e go tu. Yu ferstan? A uma e go. A sem krosi den ala tu e weri. Maar un mus sabi taki wan sani, wan Apuku, manengre Apuku, a no lobi weri empi. Wan syatu bruku. A no lobi weri empi. Èn dan moro furu te yu si a uma Apuku tu, dan moro yu si en, te yu si en, dan a tai en anga wan pangi, a de anga wan pangi. Sonten a wan koto, na wan pangi na a loktu sei. Èn a uma Apuku tu, te yu e si en, altijd a wan hipsi, hipsi. Èn den no e lafu, den no e lafu. No wan fu den tu no e lafu. Te yu si den lafu, den prisiri, na te den asi e waka a pasi san Nana poti gi en asi, dan yu e si sonten a kan kon dan a lafu. Ma te yu e si a kon, dan a no e lafu. Dan yu luku bun san a e sori yu. Dan altijd yu mus go denki san e psa, bikasi wan Apuku tu, manengre of uma, no e waka kon zomaar na en asi. No. No. A moro furu te yu si en kande ini wan boskopu, ma zeer zelden. Te yu si en ini wan boskopu, yu kan sabi taki, ei, no, mi luku a sani disi. Èn a manengre Apuku, tata, brada, sisa, a lobi kon dan en no e snapu wan fasi, leki fa yu e si mi e drai ala leisi fasi san mi sturu. A so a lobi du, a lobi dansi. Ma ini a dansi san yu dansi tu, dan yu mus luku bun san a e sori yu. Na uma Apuku, en no e dansi te yu de. No. En e snapu. Dan un luku yu dipi ini en ai. Of sonten te yu si en, pardon, dan yu si kande, te yu si en dan yu fosi wan watra, of fosi en defot patu. A e bori wan sani of a e sreka wan watra. A tra sani, a difrenti fu a man nanga uma. Yu abi a uma san a e wasi anga wan, a wiri fu en na puku wiri, a tu sortu, a man nanga uma. A uma abi a, fa den e kari en, a roos. Ma sonten, sonten a manengre e aksi sonten fu poti a roos wan, a no a wiri, a roos wan ini a watra fu en. Mi no sabi san ede. Yu ferstan? A so te na Aisa e wasi, dan Aisa e aksi fa, un sabi a sangrafu abi wan bromki tu, toch? Na loktu. Sonten na fodu e aksi tu poti a bromki ini a watra tu. Mi no sabi san ede. Yu ferstan? Ma san mi wani taigi un, brada nanga sisa, a tori fu abi wan puku san e bari tapu yu ede, na wan bigi wini dape, omdat san ede, a de altijd ini a ten fu feti gi yu. Mi no taki den tra konfo no de, ma en altijd o rem yu, o stop yu. Zodra a si, èn o no kon gewoon stop yu. O bari yu, ogri fasi. Yu ferstan? Of te wan sani de, o dyompo kon direct. Leki fa mi taki, efu wan manengre wani go naki wan umasma, of e taki fu poti a umasma ondro, a problem yu o kisi. Problem. Èn sonten, sonten, na asi e go, e nyan furu, e nyan furu. Ma te a puku o bari kon, a betre lon. A tyari a frow, kande a frow firi firi, ma e opo stampu. E opo stampu. E opo stampu, yu o aksi yusrefi pe a feni a krakti. Te a opo stampu, kande noiti moro yu fasi a frow lati, noiti moro yu trobi en, noiti moro, ma a o lati gi yu kba. Bika san opo stampu, kande a meki yu malengri. Yu ferstan? Èn dido, dido, un sa dape, manengre, san lobi teki den anu naki umasma, un no miti wan puku ete. Yu ferstan? Un no miti wan uma puku, wan uma puku, of wan man puku, san ankra na wan uma. Yu ferstan? Èn san mi wani taigi un, brada nanga sisa, na watra fu a man anga uma puku, sonten, sonten a de na fa na puku wani watra. Fa a man wani watra, èn fa a uma wani watra. Wan sonten, sonten na puku taki piki den wiri, èn moro furu na dati yu piki a puku wiri, dan yu e poti pemba ini a watra, kiin pemba ini a watra. Dati wan. Ma ala ten te yu e go wasi wan puku, toch, sonten na obiasama o gi wan jenever na en anu, of wan blaka biri na en anu fu waka go na watra. Omdati te yu, mi no sabi yara, un no go du san mi taigi unu yara. Omdati te a puku doro na fesi, a no trobi efu a wan man na wan uma, te a doro fesi a watra fu en. En, efu a watra no bun, dan un teki a jenever, un wasi ensrefi, dan un no wasi anga watra dati san e meki den. Of un teki a blaka biri, un wasi, un no wasi. Of un tei a watra disi a no fu mi. A daarom mi e taigi un, brada nanga sisa, ini ala ten te un e go fesi wan watra, wan sma meki wan watra, no go gewoon meki a sma wasi yu. Winsi a obiasma taigi yu taki, winsi a obiasma no taigi yu taki go èn fasi a watra, èn luku a watra. Yu mus sabi taki yu mus go na watra, snapu na watra, poti yu anu ini en, taki anga yusrefi, èn meki skin piki yu. Efu yu wani sabi a watra disi. Sonten, sonten na a puku e bari kon. Dan te a bari kon, dan o wani feti, o wani naki, o kande naki a watra broko. O trowe a watra. Ma kande bifo yu go dape, na a puku taigi yu taki yu no mus go, yu no mus go, yu no mus go na a presi dati go wasi. Ma yu sabi fa un de leki libisma, wi e afrontu unsrefi, wi e go. Yu ferstan? Èn dati na a problem san wi e tyari kon tapu unsrefi. Èn dape sonten wi e denki taki, ma fa disi no e waka so, ma fa dati no e waka so. Ma na a fasi fa yu e go tapu na obiasama, èn a fasi fa yu e tyari yusrefi, a dido dido dati e psa. Ma san mi wani taigi un, brada nanga sisa, te a de wan man puku, wan obia, toch. Èn sonten, sonten te a mus waka kon, yu no kan kari en gewoon kon. Yu mus du yu huiswerk bun. Èn leki fa mi taki, iniwan ten den man disi, den sma, den konfo disi e waka kon, den taki den tongo. Èn efu yu na wan kwakzalver, yu abi sweri na yu tapu. Kon mi e kari den wan sabi sweri, kwakzalver, so te den wan tu, te den wan so. Ma den wan sabi sweri, yu no man wroko wan Apuku gado. Efu yu taigi mi yu e wroko wan Apuku gado nanga sweri, yu e lei. Yu e lei. Bikasi wan sweri na wan bakru of wan yorka. Èn a bakru no e taki Apuku, a yorka no e taki Apuku. Dan fa yu o sreka wan Apuku gado? Èn a Apuku gado no meki yu sreka en. No, Apuku gado o kon kori yu. O kon kori yu helemaal. Yu o fadon ini en. Èn efu yu na wan obiaman, dan yu no sreka na fasi ete, yu no sidon bangi na fasi, na Apuku o kon kori yu tu. Want a o si taki no, yu no de na fasi. Èn a Apuku gado na wan fu den sani. Efu yu nanga en na no wan, toch? Of yu e prei obiasama, dan Apuku no e bari tapu yu ete. Yu nanga en na no wan, yu no man fasi en. Yu no man fasi en. Yu no man du noti gi en. Noti noti yu no man du gi en. Want o sori yusrefi taki yu no man du noti gi en. A no taki o kon daag yu uit, no. Srefsrefi. Yu kari en kon, a waka kon. Ma te a waka kon, dan a o prei taki a no en de ape. Ma na en de ape. Ma yu no man du noti nanga en bikasi a e prei yu. Èn yu e prei, a e kon prei Ingi, a kon prei Kromanti, a kon prei ala, na leki a bakru. Ai, na leki a bakru. Kon kori yu. Want yu no doro en srefsrefi. Dan fa yu o go taki yu o sreka en? Na law sani. Want mi o taigi wan sani. Na a tongo fu Apuku gado. A no taki a sani, maar efu yu wan Apuku no e bari tapu yu ede, dan yu no man ferstan noti fu en. Iniwan konfo san bari, efu yu no e taki a tongo, yu no man ferstan neks fu en. Yu no man ferstan en. Dan fa yu o sreka en? Èn a man Apuku toch, efu yu meki en atibron, a o waka kon na yu tapu. A o waka kon na yu tapu, ini yu fesi. Dan a o aksi suma na yu. In plaats yu aksi suma na en, a o kon aksi suma na yu. Dati a o aksi yu, suma na yu. Dan sonten yu kan si a pusi even. Want a si taki yu na zomaar. A uma Apuku toch, san en e du? Te a waka kon toch, dan a o snapu, dan a o bari kon even nomo, dan a saka, dan a gwe. Fiu! Dati e du nanga yu. A e bari kon, hei, ho! Dan a gwe. San a du dape? A meki a sani san de na yu ede, san e kori yu, san e kori yu, a e kori ala sma. Fu kon sori yu taki no fuka mi, no fuka mi asi. Mi o gi problema. Efu yu du sani san yu no mus du. Èn daarom sonten te yu si den sani te yu psa toch, dan a obiaman e taigi yu taki, yongu, ei, mi no man wroko go doro, ma wan sani fu du, wi o tapu a wroko, mi o taigi yu on ten baka yu kon na mi. Dan yu si a Apuku, a man no e kari moro. Omdati a man of a uma na a konfo skreki den, warskow den, taki no prei san yu no de. Want san yu si dya, a no yu boi. Libi a tori. Ferstan, brada sisa? Èn daarom toch, brada sisa, Te yu e waka go a presi, altijd aksi èn taki nanga yusrefi. Waka nanga yu firi. No go bikasi sma wani yu go, wan sma wani tyari yu go. No, no du a sani dati. Bikasi na Apuku o strafu yu. O strafu yu. Èn dan yu aksi yusrefi, sanede disi e psa nanga mi, sanede dati e psa nanga yu. Ma na yu suku, omdat sanede yu no e arki. Èn solanga yu no e arki, dan ofa. Dan a de na yu tu, a no de na no wan tra sma, a de na yu. A de na yu. Èn wan sani san mi o taigi yu tu, brada sisa. Abra Apuku, ala den tu. No? Sonten, sonten, te den de, den sidon na gron. Den no e tan tapu bangi, den sidon na gron. Den sidon na gron. Te yu si a bari, dan a saka go na gron. Dan a fon en futu. Dan te a fon en futu, dan sonten, sonten a e skrifi. Èn sonten, sonten, te a du a sani, te a saka go na gron, a so go sidon na gron, toch. Dan yu kan sabi a e leisi puru. A e leisi puru. A manengre wan, toch? A umasma e du dati, a e saka go na gron. Sonten a manengre sonten e du dati tu. Yu ferstan? A e sidon na gron. Dan a e skrifi sonten, sonten. Ma sonten, sonten a e leisi kon puru tu. Yu ferstan? A manengre Apuku a gudu, Apuku gado, toch, brada sisa. A man dati abi wan sani san a e du. Toch? A lobi weti en heri fesi ala sani. A uma Apuku sonten e du, ma a manengre abi a sani dati fu weti en skin. A lobi a pemba. Sonten sma e taki na fodu. Ma yu sabi sonten, sonten yu abi sma san e nyan a pemba, toch. Na Apuku kan meki yu du dati tu. Na Apuku kan meki yu du dati. Sonten, sonten sma e meki yu du a sani dati, dan yu abi wan problem na yu anu. Yu e du wan sani san yu no musu du tu. Yu e du wan sani san yu no musu du, dan yu e nyan a pemba. Wan sonten, sonten, a fasi fa a e poti en pemba na en skin, toch, arki bun. Sonten a kan meki a asi go sribi so, poti en skin nanga pemba. Yu sabi sanede a e du dati? Furu no sabi taki na Apuku gado, a manengre Apuku lobi lolo na doti. A e lolo na doti. A dido dido yu si den poti pemba na den skin, bikasi den wani den skin. A no taki na doti, toch. Na a santi den lobi fa a e de na den skin. Den lobi en. Yu ferstan? Dan sonten, sonten, mi o taigi wan sani, sonten, sonten. Yu mus luku sonten, sonten, te yu go a busi nanga wan Apuku, toch. Dan sonten, sonten, yu si a kan go lolo tapu a doti gi. A e drai kon tapu a doti. Yu o prakseri taki, ei, san e psa, na wan fodu dyaso. Na wan Apuku. Dan sonten, sonten yu si a teki a drai wiri, poti en na en skin. Leki a e wasi nanga drai wiri. Dati na wan pisi fu a sreka fu en tu. Dati, den Apuku dati, toch. Want un sabi Apuku na wan busi komfo, toch. Ma yu abi son Apuku, toch, san de, san lobi watra tu. Lobi watra. A kan de ini watra heri dei gi. Èn dan dido dido sonten, sonten te yu si wan Apuku e wasi, a kan wasi dri prapi. Heri dei gi a e wasi en. Ma soso Apuku a e wasi. Te a wasi a dri dei, a no dri dei, dri prapi wan dei. Wan dei nomo. Dati na ala, èn a no e wasi moro. Yu ferstan? Dati na wan sani, na wan koni san na Apuku dati, den Apuku dati abi. San den du nanga den asi. Na wan koni dape. Na wan trutru koni, èn a koni dati furu sma, misrefi, den asi sonten, sonten no sabi, ma na den wan sabi, ma den no e taigi den asi sani. Un alamala sabi taki opete e frei, Apuku e frei tu. Apuku e frei tu. A buku e frei tu. Kon mi taigi wan sani. Ini konfo a e frei. Ma wan nomo san e meki yu si te a e frei, na opete. Ma alamala e frei. San yu e taki Apuku e frei, dati san ede. Sonten, sonten toch, un san Apuku e bari un ede. Sonten te un de, un de te yu ana sei wan presi, wan kondre. A kondre san un no sabi. Èn iniwan san wan Apuku e bari ede, e go a kondre, a kondre dati. A e tyari yu go a wan kondre. A e tyari yu go sortu pe a mu opo. Ini sortu kondre a mu opo. Dati, ala den Apuku e du dati anga en asi. Anga den asi. Alamala e du en. A uma, a man e du en tu. Alamala e du en. A pisi dati, un e taki na wan sortu, mi e taki na wan sortu sweri. A no sweri, na wan sortu sreka e pasa dape. Wan sreka. Yu musu gwe, a musu tyari yu go. Bikasi a wani meki yu sabi pe a mu opo. Èn fa a de. A dido dido sonten, dido dido te yu e si en, te yu kon luku, kon sori yusrefi, lala lala. Yu o si altijd anga den prodo fu en, man, uma, dati yu o si altijd. Altijd. Èn sonten, sonten yu o si a kampu fu en. Efu a abi wan kampu. Èn den wan san ben abi kampu na obia. Èn dido dido toch, brada sisa, a pisi disi toch, san mi o taki now, un mu ati bun. Wan Apuku. Yu sabi sonten sonten yu e go a presi, yu si sma e gi Apuku sigara. A no ala Apuku e smoko, yara. A no ala Apuku e smoko. De meeste Apuku no e smoko. De meeste Apuku no e smoko. A sani san den lobi na a blaka biri. A sani san den lobi dringi na a blaka biri. A jenever na sonten sonten. Ma efu yu wani meki a lafu, dringi wan blaka biri. Efu yu wani sabi sani, dringi wan blaka biri. Bifo yu dringi en, pemba blaka biri na skin. Dan yu meki a sidon 3 dei. Dan te yu opo en, dan yu kanti en go ini wan krabasi nanga tyin pemba ini en. Dan yu e dringi en. Wan tra koni de fu en. Ma mi no sabi sanede a e poti a sani ini a, fa den e kari en, ini a krabasi. Mi no sabi. Mi o taigi yu san a e poti na en sonten. A e poti na a sisi fu na tabaka ini a blaka biri nanga pemba dape. Ma san fu sanede, mi no sabi. Mi no sabi. Na en wan sabi. Yu ferstan? Un no go du san mi taki so net. Want te yu e yere, no go du san yu no sabi san a betekenis fu dati de. Yu ferstan? Want un no teki ala sani san mi e taki, of un no teki ala, un no teki noti, un go denki en, go kruderi nanga den konfo fu unu, dan un e teki san un e wani teki. Yu ferstan? A dati mi e taigi un dati un mus go taki nanga den bigisma fu un, te yu e taki luku, so mi yere, so mi yere fa a waka, fa a de. Meki den konkluderi. Omdat sanede, furu sani san mi e taki, na san Titi e sori mi fu taki, a dati mi e taki. Yu ferstan? Ma misrefi leki asi, a koni dati de. Yu ferstan? Ma san mi wani taigi un dya, brada sisa, fosi un kaba anga a program, a konfo na wi sani. Wan Apuku toch, e tan wan Apuku. A no trobi efu na wan man of wan uma. Èn no meki sma taigi yu taki yu abi ala sortu Apuku. No. Yu abi wan Apuku tongo. Wan Apuku tongo yu abi. Yu no abi tu, yu no abi dri, yu no abi fo. Wan Apuku tongo. Èn a no trobi efu na wan manengre, a no trobi efu na wan uma, den alamala e taki wan tongo. Yu no abi busi Apuku, yu abi wan busi, yu abi busi, ma yu abi wan san lobi watra tu. Yu ferstan? Èn den wan dati, Yu leki asi, yu o sabi. Yu o sabi. Bika ala ten o sori yu. Èn o sori na liba pe a kmopo. Yu ferstan? Èn o sori, o ferteri ala sani fu a liba. Te yu yere a ferteri sani fu a liba, dan yu kan sabi a man disi na liba a kmopo. Ma a puku na busi, a busi konfo. Yu ferstan? Te wi e taki busi, na ini a fasi fa den tyari en kon gi unu, a busi de tan. Maar a no taki dati den tan ala ten ini a busi. Of dape na den tan pe dape fu te, no, no. Want un sabi konfo na ala sei. Ala sei konfo de. Ala sei. Yu ferstan? Èn dido, dido, brada sisa. San mi wani taigi unu tide, taki efu wan puku bari, a no trobi of man. Efu a e taki, no, a no efu, a e taki en tongo, taki nanga en rostu fasi, èn no go waka tyari wan dringi gi en sondro yu aksi en fu a wan dringi. Want efu yu waka go tapu a wan dringi nanga en, a no dringi en, efu a no wan dringi en. Èn yu luku furu, na son prei san den man e poti, taki sonten den sma e waka nanga dringi, den seki den ede no wani. Omdat san ede toch, te a puku bari toch, of te wan konfo bari. A bari te a kon, a no kon fu taki, ei, gi wan dringi of gi wan sigara. No. A bari fu kon gi wan tori. Dan arki a tori san a wani gi, in plaats fa yu waka go na wan krabasi anga san ini en go gi en. Un no teki en. Un no teki en srefsrefi. A dido te wan konfo waka kon, yu e meki a kon taki, na a puku o kon taki, te a bari taki moi, dan yu e aksi en efu a wani dringi. Èn sonten, sonten o taigi yu taki a waka kon, ma un no gi en noti. Un o taki un no teri en. Sonten yu o prakseri fa a e bedoel. Ma a teri na taki un gi en wan glas, wan krabasi anga watra, of un gi en wan jenever, wan shot jenever fu dringi. Of un gi en wan sigara, efu a wani wan sigara, dan un aksi en san a wani. Dan a o taigi yu. Uma of man. Ma leki fa mi taki kaba, sisa. No abi no wan prakseri bigi membre taki yu e kisi wan man puku of yu e kisi wan uma puku dati yu de moro bigi dan a man of yu de moro bigi dan a uma. No. Ini a puku a puku, ini konfo a konfo, ini yorka a yorka. San yu a puku e du, a tra puku a man, te a man kan du, a uma kan du a sem sani. Ma sonten, sonten na a fasi fa a uma sabi, èn a fasi fa a man sabi, sonten a kan de difrenti. Want sonten a manengre a puku, a no sabi meki dresi. Ma a uma a kubusman. Èn sonten a de tegenovergesteld, a uma no man dresi, a uma wan kan de so du fetroko. Te mi e taki fetroko, bescherm yu fu iniwan sani. Yu ferstan? Te yu e go a strati, te iniwan sani a de fu yu. A de dape direct, bam. A e sori. Daarom sonten, sonten yu abi furu sma san te a puku e bari na den ede, den sonten, sonten den kisi atibron esi-esi. Èn moro furu yu kan si na umasma. Den grofu. Na te na a manengre de na en tapu, dan den grofu, grofu, grofu. Èn sma e taki, nanga umasma yere, den lobi obiasma e taki, te wan umasma, wan man a puku e bari na en tapu, dan a e du leki wan manengre. No. Te a manengre, te a puku waka de nanga en, dan sonten, sonten yu kan si wan tyin gedrag. Ma un sabi, na a puku no e kon na si ala ten. Dati wani taki, a sma e de leki fa na tata meki en. Ma sonten, sonten yu kan si wan tyin gedrag. Èn te yu e si a gedrag dati, dati wani taki wan sani no de bun, san de a lontu, èn wan sma e trobi en, dan yu o si a man o waka kon, dan a o sori ensrefi. Oké? Na a manengre, te a uma de dape, yu no e si noti. No wan verschijnsel, no wan verschil verschijnsel yu no e si. A man srefi sonten no sabi dati wan uma puku e bari en tapu. Want den man e prakseri te yu yere uma e bari tapu a manengre, a man o gedragi leki wan umasma, a no tru. No, efu mi e taki, wan man san e kisi wan Aisa, a e tron gay, kon taki moro moi, mi no wani taki en feri fasi. Ma a no tru. A no tru. Srefsrefi. Daarom, yu abi furu, mi yere, mi no sabi, taki fu manengre san de e wroko, omdat wan Aisa e du wroko. Umasma dati wan Aisa e bari na tapu. A no tru. Wan gedrag fu wan libisma abi niks te maken nanga a konfo. A noti fu a noti. A konfo no e tyari abra go tapu en. No. Want san mi o taigi yu dyaso. Te wan uma bakru e bari tapu wan libisma, a no trobi leki man. Yusrefi no sabi san a uma puku. A fasi fa yu kan sabi, dan yu o si en in gedachte, of yu o si en in dren, te yu sori ensrefi altijd, yu o si wan pikin meisje. A manengre o seri wan boi. Dati na wan bakru. Oké? Ma a puku gado, no abi a sani dati srefsrefi, yu no o sabi. A fasi fa yu sabi dati sonten te yu si a, yu o si a manengre ini yu boskopu, ma mi e bedoel a gedrag. Yu no o si en physical na tapu a leven, maniri fa a sma e dati de. Fa a sma e waka ini a leven, a gewoon dagelijks leven. Dati a sma kon taki a uma, a manengre, wan uma bakru, wan uma a puku e bari tapu. Yu no o si a man dati o waka leki wan umasma. Èn a trawan, na wan manengre bari tapu wan umasma, wan manengre a puku e bari tapu wan umasma, yu no o si a umasma e gedrag leki wan manengre. Den gedrag san yu si manengre nanga uma e du, den umasma wani prei leki manengre, of den manengre wani prei leki umasma, na a sma yorka srefi e du a sani dati. A no abi noti te maken nanga konfo, na a sma yorka, na san a sma wani du, a dati a sma e du. Daarom no meki wan sma law unu taki ya, na bikasi dati dape, dati, a daarom a sma e du dati. No. Srefsrefi. Helemaal niet. A de na a sma srefi. Yu no kan kenki wan sma, te a poti wan sani na en ede, te a wani du wan sani, of te a wani denki wan sani, na san a de. San a poti na en ede na klari. Wan libisma e meki sani. Wan libisma e broko sani. Un kan si en na dagelijks leven san e psa. Tide a sma de so, tamara a sma de tra fasi. Tide a manengre de dape, tamara a manengre de wan heri tra fasi baka. A yorka. Yu e si a bun nanga si a ogri sei. A dati. Dan yu leki libisma no kan go gi na a puku schuld. Want dati den sma e du toch. O ya, na a man a puku. A man a puku no wani meki a de nanga umasma. Èn a moro bigi lei san den sma e taki abra puku. Taki na a puku e du ala sani. E meki a frow no kisi pikin, e meki a frow no abi man. A tra sani, a man no man feni uma. Ala sortu sani den sma e taki. Ala sortu sani. Dan yu mus go pai a, dan yu mus go gi tangi gi a puku. Dan yu mus du disi fu a puku. Dan yu mus du ala sortu sani den man e taigi yu fu du fu a puku. Te ala san e psa. A e wroko? A no e wroko. Srefsrefi. A weri weri problem. Yu sa pasi don. Na leti ini a asi a no. Na asi wan kan lusu den problema dati. Èn sonten, sonten den sani dati no man losi. Omdat san ede, sonten, sonten a libisma ini ensrefi toch, man of uma puku, den abi famiri problema. Den du wan sani, den abi famiri problema, ma den du tra sani ini den libi san den no musu du tu. A san e psa, ala den tu sani tu o boksi kon na wan toch. Dan moro a hebi o de toch, moro a sani o de dan. Sonten, sonten yu e gi na puku schuld, ma na puku na a schuld. San mi wani taigi unu tide brada, abra a puku, a man a puku nanga uma a puku, furu difrenti no de. No de srefsrefi. No meki sma taigi taki yu e kisi wan uma puku leki manengre go tai yu ede leki wan umasma. Of yu san na wan umasma san e kisi wan man puku, no meki sma taigi taki yu weri soso syatu bruku, of langa bruku, of disi dati, yu no mag weri disi. No. Konfo no abi trobi sonten, sonten san yu e weri. Solanga yu e respeki en, solanga yu e bribi na en tapu, a sa de. Solanga efu den wani meki yu weri so of du dati, dan un piki. Ma un no go taki na bikasi yu a wan umapuku of yu a wan manpuku na yu tapu, dan yu mus gedragi leki wan umasma of wan manere. No. A no de so srefsrefi. Helemaal niet. Èn leki fa mi taigi un baka fesi. Te a puku de, a puku de. Te a puku no de, a puku no de. Èn dan yu mus luku bun. Furu sma, efu den de bun na den ede, den obiasma, yu o si furu a puku wroko. Wan sma sa abi wan puku e waka kon na den. Sonten nanga krin ati den o taigi den no man du neks. Of den o taigi wan sani, mi o wasi so, mi o wasi èn dati wan. Klaar. Klaar. Mi o wasi wan ala kondre watra. Of mi o tasi wan hebi watra. Maar den no meki fowtu. Want efu den meki fowtu, den kan kisi problem. Èn daarom yu e si den go voorzichtig om nanga yu tu. Ma yu abi den lawan san prakseri taki ai, den o du, want den si èn den leri. Problem den o kisi. Èn daarom unu san de ape, brada sisa, efu yu sabi wan apuku e bala yu koko, luku bun san den boskopu san yu e kisi. Èn waka den pasi fu den boskopu san e kon na yu. Bikasi ala boskopu san den apuku e tyari kon gi yu, na 100% wan sani sidon ini en. Brada sisa, disi ben de a program Akomfo na wi sani. Ik ben niemand anders dan Gino Vian, obiaman Gino Vian. Mi e taki un grantangi nanga ala lespeki fasi di un continue fu kon arki a program Akomfo na wi sani. Abra na apuku tori. Vandaag is zondag 16 juni 2024. Mi e gi un grani te na tata, kon mi bari den sma dape, kon mi bari unu dape na, a no sma, kon mi bari un brada nanga sisa dape, wan bigi odi tapu na Facebook of YouTube. Mi e dringi watra even. A faya tide, mensen, dya ini Jersey, gevaarlijk. Wi abi a heri wiki wan, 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 dya sama a bun. A firi leki Sranan kondre, en is heel lekker, heel lekker, mi wani taigi unu, en fa a switi. Odi, odi, Nienke Selina Hoogdorp, odi, odi. Orlando Steinbach, dape na in België, odi, odi. Robbie Morgenster, odi, odi. Henry Dunham, odi, odi, tangi. Orlando Vries, odi, odi. En Diana Hiwat, odi, odi, lespeki nanga sakafasi. Jayla Koron, oké. Jayla Koran, kom maar even, even, dape mi no man leisi en so bun. Jayla Koron Dolba, efu mi taki en bun. Grani, lespeki fasi. Dankjewel. Even, hè. Odi, odi. Florentijn Bornstein, odi, odi. Jody Joe dape in Zwolle, odi, odi. Alphonse Favoris, odi, odi. Ricardo Baumgart, odi, odi. Romana Misini, odi, Maisini, odi, odi. Vanuit Frans-Guyana, odi, odi. Jim Laurens dape na Tata Kondre, odi, odi. Regina Walter, odi, odi. Elaine Bernard, odi, odi, dankjewel. Dankjewel, dankjewel. Steven Nirk, odi, odi. Auke Kolen, odi, odi. Melon van der Veer, moeder dape in Zwolle met vader dape, odi, odi. Thijs Seedorf, odi, odi, dankjewel. Dankjewel, Elaine Romano, Suriname, odi, odi. Robbie Morgenster, odi, odi, fa, dankjewel. Dankjewel. Iedereen die even steun mi nanga mi vrouw, dankjewel. Margaret Burprat, dankjewel. Odi, odi, Lucien. Lucien Black. Is Kumanigi, Kumanbi Atini, odi, odi. Mundo, Mundo, dape ini Rotterdam, Gili, odi, odi, fa vrouw, fa pikin, met Willy Overdaal, odi, odi. Daliana Sibelo, odi, odi. En Henk Hiwat, odi, odi. Dankjewel, Daliana, odi, odi. Dankjewel, mevrouw Melan, odi, odi, moeder. Dankjewel. Caroline Rupchan, odi, odi. Ik heb het ook vaak dat ik mijn auto verlies. Wat zou dat kunnen zijn? Meestal vergeet ik mijn dromen en uitleg alsjeblieft. Ik bel je. Caroline, ik ga je bellen. A wan probleem, Caroline. A boskopu a wan probleem. Is een probleem. Is een probleem. Mi sabi a boskopu dati. Dat ik mijn auto verlies. Wat zou dat kunnen zijn? Is een probleem. Wan probleem de, Caroline. We gaan praten. Niet vandaag. Ik bel je morgen. Het is natuurlijk mevrouw verjaardag, ja? Ik bel je morgen, ja? Want a probleem is, mus lossen op. Wan probleem is don, wan probleem is don. Wat heb je gedaan? Wat heb je gedaan, Caroline? San yu du? San yu du baka? Ya, yu no kan lasi wagi tu, a wagi na tyari fu links na rechts. En efu yu lasi wagi, dat betekent yu lasi wan sani. En dat betekent yu lasi wan sani. En efu yu no feti, yu lasi en total, total. Yu sabi toch? En a boskopu, a wan waarschuwing. A wan waarschuwing. A no wagi lasi dape. Daarom mi o bel yu. Ei, Caroline, san yu du, san yu du, san yu du? San yu du? San yu du baka? Titi e piki mi, san mi taigi, ma mi no man taigi no de to, mi no taigi doro a uitzending. Sentya, o, we gaan praten. Sentya Garen, odi, odi. Is het Elpo Kato, odi, odi. Else van Dam Rijssen, odi, odi. Mundo Bragro, ook nog gefeliciteerd met je vrouw. Dank je, dank je, dank je, brother Gilly. Frans Kario, odi, odi. Franco Slager, odi, odi. Dulce Hall, odi, odi. Uit Amsterdam kondre. M. Greef Lako, odi, odi. Is het waar dat mannen die een uma apuku hebben heel veel flirten met vrouwen? No, a no tru. Dan, leki fa mi taigi yu, brada, sisa. Konfo no abi a sani dati. Tak' o meki wan umasma of leki wan manengre de razend of abra umasma of manengre. No, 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 no. A de niets te maken anga a sani dati. Noti, noti. Sosrefi. Sosrefi. Na a yorka fu yu de so. Efu yu krasi, krasi. Efu yu no krasi, no krasi. Efu yu lobi uma, efu yu lobi manengre, a no a trobi. A no konfo, a no niets te maken. Konfo e skoifi, a e gi a ten, a e gi a pasi. Solanga wan umasma of wan manengre no waka kon na yu tapu nanga wan ogri, dan a konfo e skoifi gi yu. Yu ferstan? San yu e du na yu, na yorka zaak. Solanga yu no e du ogri tu. So. Odi, odi, Karen dape na ini. Mi no fergiti kaba fa wi mopo. Karen, Karen. Odi, odi. Anga den pikin fu en, respeki. Anga sakafari. Amelo. Ya, ma ben bun now. Amelo, mopo fu Amelo. Tata kondre. Anga man fu en de na ini China kondre ete, ching chang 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 chang. Mi o ferstan san mi taki, Karen, yu wan ferstan san mi taki. Odi, odi. Marina Amelo, is Amelo, odi, odi. Grantangi, respeki nanga sakafasi. Angreep Lako, als een doeman of een vrouw een bad heeft klaargemaakt voor iemand om te baden, dan moet er toch een zekere vertrouwen zijn naar die doeman toe om dit bad te nemen. Dati tru in theorie, a tru. Maar in praktisch, a no tru. Want a man, yu mus man vertrouw, maar yu abi son obiasma. Den man e poti watra, den man e sekra watra gi yu fu drai yu ede. Of fu kisi na a yorka fu yu, want den no man kisi a konfo fu yu toch. Na yorka wan, den kan prei soso nanga yorka. Want suma e luku taki, ya, den man tai mi konfo. Of a obia taigi taki, ya, sma tai yu konfo, a no tru. Is helemaal, is een diepe leugen. Na a yorka den kan manipuleer. Ma den konfo no, den no man manipuleer. Na a yorka den man kan fromu, en dat betekent den fromu yu. Maar den obiasma, den man kan poti wan kroi watra gi yu. Den man kan poti wan bakru watra gi yu. A abra wan bakru gi yu. Zonder dat yu poti ede na a fasi, maar a didon mi e taki toch. Te yu de na wan obiakampu toch, yu altijd mus waka anga yusrefi, en yu altijd mus, te mi taki anga yusrefi, yu, pardon, yu ati srefi, yu firi. Want yu firi o piki yu taki wan sani, zodra yu waka go na wan, leki fa mi taki tok, zodra yu waka go na wan watra, winsi na obiaman e tyari yu go, winsi na obiaman e taki, yu mus taki tru anga yusrefi. Winsi na obiaman e wasi yu, a obiaman e taki, yu mus taki eigi sani san yu wani fu a watra disi du gi yu. Yu no kan go snapu na watra dan yu e snapu de, a man e trowe watra, a man e taki ofu a uma e trowe watra, yu e snapu, yu e wasi. No. Yu no mus du dati. Yu mus taki, winsi yu taki, yu no abi bari, no, ini yusrefi yu e krudu. Ini yusrefi yu o kruderi, èn dan ini yusrefi yu o kisi a pikin san yu wani. Èn sonten sonten yu e sabi taki a watra san yu wasi no bun, bika sonten sonten a eerste watra san a man e wasi yu, a dyersi na faya watra a man e wasi yu anga faya watra. A wan eerste watra san a man e wasi yu, a dyersi na soso mira e betibeti yu heri. A no bun. Yu stop, yu taigi a man, ei, stop a watra direct. Te a man taki a watra e bron mi, of a watra, mi skin e betibeti mi. Winsi a man taki no, no, a bun, no span, bikasi a de ogri. No, no, ogri no e mopo so. Wala, don bigin leri toch. Helemaal niet. Yu ferstan? Daarom a vertrouwen. Yu wani en 100% ini a obiaman anu. Ma yu mus abi 100% tapu yusrefi, bribi ini yusrefi tu. Want dape a lusu de, efu yu no e bribi ini yusrefi, dan yu no abi go na wan obiasma. No, yu no abi go na wan obiasma. Want te yu e waka, yu wani sabi fa yu e waka toch. Yu no kan waka suma. Dan sani o miti yu. Want a yorka o bari tyari negativiteit kon ini yu toch. San ede, a sa de. Yu aksi san ede a yorka fu mi de so. No sa de, no sa na tata poti en. A yu mus sabi san yu mus du. Yu mus sabi toch. Yu mus arki yusrefi. Want moro fu ala ten na den konfo e taigi yu sani. Ala ten a den konfo. A yorka o kon taigi yu taki, ai. Dan o kon, no, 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 no. Yu si a sani ape toch. A eerste sani na 100%. A tweede sani, negatief. Negatief. A dede dede. Yu mus altijd de waakzaam te yu e waka go na obiasma. Waakzaam, want efu yu no de waakzaam, yu o fadon. Èn moro furu a boskopu e kon. So, a so a tori de, brada. Tia Nikoya, odi odi. Brada Fian, san wan dya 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 nanga yu lobiwan, opo wan nyun nyun nanga bio soso lobi. Grantangi, grantangi. Lespeki fasi. Ronald Banel, odi odi. Albert Pinas, odi odi. Grantangi. Rosie Maturin, odi odi. Ik droomde over veel vruchten. Bun tori. Froktu, dat betekent sani o go switi anga yu. O go gevaarlijk mooi. Èn tan du san yu e du. Froktu na koloku. Yu ferstan? Froktu na, yu kan poti en tu ini na, bun sani o waka miti yu. Yu ferstan? A dati. Èn tan du san yu e du. Mi leisi a nen disi dyaso even. Fefe Banku, odi odi. Dankjewel, Roosje Maturin. Odi odi, Marikino. Ik droom over veel vruchten en groenten. Leki fa mi taki na bun sani, ya. Albert Pina, wat betekent dat? Wat betekent het als je regenwater lust van Suriname, maar je bent zelf niet in Suriname? Yu dostu ala en watra, ma yu no de na Sranan kondre. No, tu sani de. A no a watra yu lostu fu dringi, toch? Na a watra, a watra san de o langa baka de ini yu ede san yu mus wasi. Yu ferstan? A watra san den konfo, of san yu pramisi den konfo o langa ten taki yu o wasi. Èn of yu o go na Sranan kondre go wasi na watra. Èn yu meki mofo, yu pramisi taki yu o go du en. Èn yu go a Sranan kondre, ma yu no du a tori dati. Yu wasi wan verkeerd watra in plaats a watra san konfo sori yu fu wasi. Go luku na den boskopu san yu kisi wan pisi ten, dan yu o sabi precies Sortu watra yu abi fu wasi. A de tu konfo. A eerste den sa kari abi na Apuku anga Kromanti. Yu ferstan? Èn ala den tu na busi yu mus go. Yu ferstan? Luku a tori dati ya. Jim Lawrence, odi, odi dape na Tata Kondre, dankjewel. Is Omai Ruth, odi, odi. Is Rosie Klas, Montana, odi, odi. Rosie Maturin, zwangerschap iemand dichtbij of jezelf? Mi no man ferstan a pisi san yu aksi mi dape. Rosie Maturin, zwangerschap iemand dichtbij of jezelf? Mi no man ferstan a pisi dati. Ya, Rosa Klas. Melvin Sorel, odi, odi. Dankjewel. Naomi fu Kotika, odi, odi. Mertje Larain, odi, odi. BT2WWD, dat wrong. Ja, dat wordt niet. Mafincio, multi, wat, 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 mi no man leisi a pisi dati, odi, odi. Lita Wilms, odi, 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 meneer Gino, wat betekent als je een Afrikaanse man droomt gekleed als een koning met kroon op zijn hoofd, derde keer normaal gekleed met Afrikaanse stijl, heel mooi en sprak zo lief. Yu si wan man de, heel Afrikaan sani, leki wan koning. Ma fa a ben sidon, a ben snapu. Yu ferstan? Want yu kan si a man nenge toch, wan Afrikaman anga helemaal leki wan koning sidon toch. A sani san a konfo e sori dape toch. Toch, a konfo e sori taki a no a man eigenlijk yu e si dape, na wan konfo yu e si dape toch. A konfo e sori suma na en, dati a wan gudu, gudu, gudu manenge, wan gudu konfo. Ma efu a sori dati wan, yu no abi du noti. Ma san yu abi du èn san yu abi luku, san yu abi du èn luku, yu no abi du noti, yu mus luku na san e kon na yu ede. San e kon na yu ede, san yu musu du. Du ini a dagelijks leven, a libi fu yu. Yu ferstan? Want sonten sonten a kan de taki a no e go srefsrefi. Maar yu no e du wan sani bun, dan a konfo e sori taki luku no. Mi na wan gudu gudu konfo. Èn leki fa mi gudu, yu kan gudu tu. Leki fa mi de, a so na yu. Dati wani taki, yu no e du wan bun sani. Yu no e arki, yu no e waka pasi san yu waka. Èn dido dido a konfo e sori a pisi tori dati. Èn dati yu mus go luku. Èn sonten sonten yu e blablabla tumsi anga yu mofo. Èn sonten sonten yu e kisi èn yu e geef weg. Yu ferstan? Èn den sani dati yu abi go luku san yu e du verkeerd. San yu e du verkeerd ini a heri sani. Ini yu heri libi. Yu ferstan? Want a fasi fa mi e si dya, a konfo kon sori wan sani. Ma tra sani san a konfo kon sori dadelijk baka, o kon warskow yu wan sani. O kon warskow yu. Bikasi a no wani taki mi asi e waka so tyobo. Yu ferstan? Want a no so. A dati e sori yu. Dati wani taki yu mus go luku san yu mus du ya. Rinya, Seidok, Perouti. Famiri, fa fu yu, ala sani switi. Dankjewel. Bigi fasi. Robbie Mavestan, odi, odi. No, no. Mi anga yu na wan afspraak kba, yongu Robbie. Mi prakseri man, yu abi wan afspraak kba. Un abi wan afspraak. Oké, wi o taki a tori si. Ma wi o bel a wiki so wi o taki a tori, mi denki. Oh, ai, mi sabi a tori fu yu, mi sabi a tori, mi sabi a tori fu yu. Yu toma, ma Robbie, mi o taki anga yu a wiki disi, ya. Seni wan boskopu kon gi mi dinsdag, ya. A bun. Solo F, is F of F, F of TT. Odi, odi, mannetje, no. Ik zag een oude, wat is dit? Ik zag een oude vrouw in mijn droom met een wakatiki. Ha, brada. Yu si wan umasma, wan owru frow anga wan wakatiki, efu dati na a dren, a kan de ala sani. A kan de iniwan sani kon poti en so. Yu ferstan? Èn a dren a no krin. A no krin srefsrefi. Efu dati na a yu e dren, efu dati a na yu e dren, yu kan seni en dan wan app gi mi, dan mi kan leisi a man. Yu ferstan? Efu moro musu de ini a dren. Efu na dati wan yu onthoud, mi no kan piki tapu a sani dati, omdat noti no de fu piki yu. Èn e sori yu noti, e sori soso wan umasma, wan owru frow, a owru frow kan de wan konfo san, a kan de wan wroko konfo, a kan de wan konfo san go ben de ini a famiri o langa ten san ben abi sani. A kan de wan yorka, a kan de wan konfo. Mi no kan taigi sani. Want a dren no de volledig, ya. Marlon is het. Wai, efu mi abi bun, brada Gino, odi, odi, heb een vraag. Vroeger had ik geen pemba, maar nu heel veel kan niet zonder, dat zal het zijn. Mi fa mi taki ini a boskopu fu mi toch, mi taki ini a tori fu a apuku, mi taki apuku e meki asi sonten sonten nyan a apuku, a pemba, nyan a pemba. Ma sonten sonten a kan de taki a wan fodu problema tu. Ma sonten sonten a kan de wan heri tra sani tu. Mi no kan taigi precies san na a problem. A ini so fasi na fu wan luku. Dan a luku kan taki san e psa anga yu. Want efu yu e nyan pemba, wan mama problem e sidon anga yu. A problem e sidon yu, a kan de na konfo san e waka sonten kan de ini a bere, hanka na yu. Te mi taki bere, a kan de, efu a de na fodu, a kan de na kiri fodu de na yu. Of efu kan de wan heri tra sani. Kan na apuku. Ma sanede apuku meki yu du dati? A kan taki sonten sonten a wan nyan problema de. Of sonten sonten yu e nyan wan sani san yu no musu nyan, dan fu puru na lostu dati, a tesi a sani san yu e nyan, dan konfo e meki yu nyan a pemba fu puru a lala of a sani san yu e nyan ini mofo fu puru en. A dati. Ya. Mi o mi puru a boskopu gi yu. Ma ini a yesi san fu sabi, is mi sa geval na wan luku kan taki san e psa eigenlijk anga yu. Efu wan sani de na famiri, of wan sani san yu e du san yu no musu nyan, san yu musu nyan, of a wan sani san yu e dringi san yu no musu dringi, of wan sani san yu e smoko san yu no musu smoko. A kan de ini wan ten ya. En we hebben Jemaya Goddess. Odi, odi, wat betekent het als je droomt dat je midden op een rivier staat met een zwarte man die je dwingt om een prapi met water te laten baden? Maar wanneer je in de prapi kijkt, zie je een slang. In de prapi zie je een slang in die prapi met twee kleuren. In die droom hebben ze me een biggie met bruine pangi, een pees met bruine pangi gegeven om aan te trekken. En die man zei: "Ja, dat is haar pangi, dat moet je aandoen om te baden." Wacht, wacht. Zie je een slang in die prapi met, in die prapi kijk, ziet je een slang in die prapi met twee kleuren. En in die droom hebben ze me een biggie, wat is een beest met bruin pangi. Of die pangi na mes te maken, geven om aan te trekken. En die man zei: "Ja, dit is haar pangi, dat moet je aandoen om te baden." Om te trekken, om te baden. Luku now. San yu e taigi mi dyaso toch, a boskopu disi, toch? Den sma e dwengi yu fu du wan sani san yu no wani du, oké? Toch? Den man e tyari yu go tapu wan liba, toch? A boskopu mi no leisi en go doro. Mi leisi en baka, ma mi sabi san na a sani san yu e si dape, toch? San yu e si dape, toch? A e gersi taki den sma e gebruiki yu fu wan sweri. San den man e sori dape, taki a wan sani san pasa, Of wan sani san den de bezig san den e du nownow de. Yu ferstan? Want efu wan sma e dwengi yu fu wan sani san yu no mus du, èn dan yu e si ini a pan, ini a prapi sneki, dati wani taki yu sabi sneki na vijandschap. Sonten, sonten. Yu ferstan? A no trobi kroi a sneki abi, a no trobi pangi yu o weri. Ma dape, èn yu de tyari go tapu liba. Dati wani taki, san no man du a soro, sonten, sonten yu no man du ala sani a soro, want sonten yu no man du ogri a soro, yu abi go tapu liba, pe sama de, moeilijk fu, te yu de tapu liba a moeilijk fu feni yu. Yu ferstan? Fu sabi san yu psa. Want yesi no dape. Mi e taki yesi, mi e taki libisama. No man si san yu psa tapu a liba. Yu ferstan? Èn dan den tyari yu go tapu a liba. Sisa, wan problem de nanga yu. Èn mi wani aksi efu yu man herken den sma san tyari yu go tapu a liba. Fu efu a na mama sei sma of na papa sei sma. Want efu zomaar sma teki yu go dati yu no sabi den sma. Toch? A kan de tu dati a pisi tori disi a wan wisi. Yep. Yep. Want luku a heri sani san yu taki ya, disi na a sani san a konfo e weri, èn yu wasi a sani di. A kori e kori dape. Yu ferstan? Want den no e taigi san den du. San ede yu e du a sani dati. Yu ferstan? Den tyari yu kon tapu a liba, èn taki wasi disi, bla, bla, bla. Wan problem de, mi sisa of mi brada. Sannetje. Goedemiddag, meneer Giel. Ik heb een zilveren anaconda ketting in alcohol gezet voordat ik het aantrek en het is zwart geworden. Heeft dit ook een betekenis? Zeker. Kan dati na wan betekenis. Kan dati zilver san yu bai na wan nep zilver. Kan de. Yu ferstan? Ma kan de abi wan sani te maken ini konfo tu. Yu sabi toch? Èn san yu mus du toch? San yu kan du toch? San yu kon na mi ede direct. Teki a keti, poti en na yu finga, leki so. Leki fa mi abi mi zilver keti. Teki en so, dan yu hori en. Dan yu taki: Baa, lespeki grani saka fasi, mi o aksi wan sani. Efu a de tru, dan yu drai a lontu gi mi. Dan luku leki fa yu drai so na a lontu gi mi. Drai baa, drai baa, lespeki grani. Efu a de tru dati mi abi a keti disi, dan un drai so gi yu. Tangi, grantangi, grantangi. Efu a no de so, efu a no tru, titi. Sorry baa. Dan un seki kon gi yu links rechts. Yu ferstan? Dati wani taki na nee. Yu ferstan? Teki a keti dan du dati. Dan yu meki a piki yu. Tyari en waka, ya? Dan yu luku san yu ferstan. Want yu no kan bai wan sani dan yu poti en ini palm, dan a man kon blaka. A no kan. Oké? Olivia Ivan, odi odi vanuit Limburg, odi odi. John Held, odi odi. Miana Nana Ama, odi odi. Oh, sho, sho, sho. Omai Ru, odi, het is Ruth, odi odi. Omaida, oké. Omaida Ruthoff, odi odi dape in Frankrijk. Sisa, ofa, ofa, ofa. Ala sani moi. Ik moet je moeder bellen, mi bel yu ma. Tegen yu mi o bel en. A wiki disi. Zeker, zeker. Want mi sabi e wakti mi fu wan tori. Ik ga er zeker bellen, ya. En mi sabi kan bellen moi dati a ini en sri fruku, ya. Bari odi gi mi nanga den pikin fu yu, ya. Odi odi. Letitia Goreng, odi odi. Roosje, Roosje Montagne, odi odi, blijf doorgaan, u spreekt de waarheid, dankjewel. Roosje Klas Montana, odi odi, cultuur leeft nog. Ja, het leeft altijd. En ik wil nog precies, wie leeft, Abu Baigo. Oké, kom put zo. Odi odi, wat betekent? Wacht even, san na en, mi no man leisi a nen. Is het Sasha? Ja, is Sasa. Odi odi. Odi, wat betekent het lied? Wi go a waka sondro aduba. Oké. Go a waka, excuus, ik kan de tekst niet goed. Ik zag dit in een droom en liep naar het graf van mijn oma en was een heel dorp aan familie in paniek. Oh, goh, is grote. Like, Penti dat het echo over heel de plek, in één keer was het helemaal stil. Oké, oké, mi go waka, mi go waka. Fa waka sondro Aduba. Dati wani taki sondro Aduba, toch? Yere ya no? Ik zag, wacht, ik kom even wakker, hè. Zonder Aduba, ik kan thuis niet goed. Ik stond in een droom en liep naar het graf van mijn oma. Er was een heel dorp van familie in paniek, schreeuwde bij Bente. Bente, Bente. Luku a tori san e taigi mi dyaso, toch? San e psa dya, toch? Wan famiri sani de ini a pranasi kon miti yu granma. A granma fu yu, efu a fu yu de fu mma sei of p'pa sei, a dape a problema sidon. Yu ferstan? Waka sondro Aduba, toch? Dati wani taki waka sondro Aduba, no luku a nen eigenlijk. Yu sabi, toch? Ma wan fromu de, wan sani san e prei dipi ini a famiri. San den sma na pranasi sabi san na a sani dati san e psa. Yu ferstan? Èn den sma e frede. Yu ferstan? E frede san o psa. Ma yu e go wiki èn tyari na pisi sani baka kon na fesi. Yu ferstan? Èn daarom den sma e bari. Yu ferstan? Efu na Bente, Bente. Yu ferstan? Ma a tori fu yu na wan sani san den famiri fu yu sabi na a heri tori disi. Efu na mma sei of p'pa sei fu a granma disi. Yu ferstan? Èn dido, dido, mi no sabi fa yu de nanga famiri, ma yu musu go kruderi nanga famiri. Yu ferstan? Yu musu go kruderi, want a wan boskopu yu kisi dape. Yu ferstan? A wan boskopu san yu kisi dape, san a famiri sabi abra a tori disi san e psa. Èn a granma fu yu ini a boskopu disi abi furu furu anu ini a sani san e psa ini a pranasi, ini a bere fu en. Yu ferstan? Dati. JV Star, odi, odi, brada, pe na Sranan kondre, odi, odi, langa mi no yere fu yu, man, odi, odi. Thank you, Omaya, odi, odi. Karen, odi, odi, dankjewel. Martje John, eventjes John, odi, odi. Granny. Brada, sisa, disi ben na program Akomfo na wi sani, dank un alamala. Èn mi hopu dati mi lusu ala den boskopu, ala den dresi san un ben abi gi mi. Èn den wan san no begrijp, yu kan seni a boskopu èn contact mi, dan un kan taki a tori leki a tori fu a berpe nanga granma. Kon luku even san a e skrifi dya gi mi, go doro. Ilse van Adem, reizen. Bragino, ik droomde dat Chinezen op me schoten, maar niet geraakt. Toen heb ik die pistool van zijn hand gepakt en zijn hand gebroken en waren drie zilverkogels die heb ik genomen. Ze wilden mijn zoon. Ik zei dat hij weg moest rennen. Ik zal hem naar een schuilplaats brengen. San na a tori disi? Ilse, Bragino, ik droomde dat Chinezen op me schoten. Op mij, op me schoten, maar niet geraakt. Toen heb ik die pistool van zijn hand genomen en waren drie zilverkogels. Die heb ik genomen, ze wilden mijn zoon. Ik zei dat hij weg moest rennen. Ik zal hem naar een schuilplaats brengen. Nou, sisa, san yu si dape toch, tu Sneisi toch. A na fu den Sneisi. Ma efu sma e sutu en tapu, ma neks no e kisi, dati betekent den kon fu tapu a problema san o waka miti yu. Maar a dyesi, ma den kon luku fu yu pikin. A pikin kan de wan konfo. Dati wani taki wan probleem de ini yu oso, yu skin, yu ferstan. Èn fu dorosei wan probleem e waka kon miti yu. Toch? Maar yu abi, kon taki wan, tu, dri sani san e psa. Oké, a eerste wan, den konfo A e tapu a pasi gi yu, a e tapu san e psa ini a dungru san yu no e si. A tweede sani na a feti san yu e feti. Yu ferstan? Èn a zilver kogel san yu e si na sani, a wan pisi san ini puru. Dati na, yu sabi toch, na fantasy dape, yu sabi toch. Ma yu mus luku taki den e luku fu wan sma, yu pikin. Yu pikin kan de wan konfo fu yu. Dati wani taki wan sani no de, wan libisma of sma e suku wan sani san yu abi. Yu ferstan? Èn e du ala sortu muiti fu abi a pisi tori san yu abi, a konfo san yu abi, of a yorka san yu abi. Yu ferstan? Èn dodati a pisi sani de, dan yu mus go luku san e psa ini yu oso, ini yu oso na yu skin. Èn luku den boskopu san yu kisi bifo. Èn luku san yu e si na boskopu. Èn luku tu, mi no sabi owru a pikin fu yu de, ma luku tu san e psa, yu sabi na yu pikin ya, ma luku gi mi owru a pikin fu yu de. Èn dan dape yu o sabi san e psa anga yu, wanti wan sani e psa de, wan sani no de bun. Wan, a kan de sonten sonten yu e du wan sani san yu no musu du. A kan de dati yu mus luku tu fa yu skin de dagelijks. Fa yu e firi sonten sonten. Èn san yu e si. Èn san yu e yere. Wanti san e psa, wan sani no de bun. Efu mi taki baka, wan sani no de bun. Wan sani no de bun. Wanti dape yu e si taki sma e trobi yu. Wan taki den wani kiri yu, den si a man e kiri, ma den suku du sani. A kan de na wan waarschuwing, a kan de na libisma de na yu baka. Ma a kan de den konfo e opo yu ai taki libisma san yu e si dape de na yu baka. Èn yu de voorzichtig. Yu ferstan? Èn dati yu abi fu du. Ya. Oh, san na en baka. Ricky Mutago of Mutago, odi, odi. Bravo, Ricky, no. Mi wani lusu wan dren. A boi, ik droomde dat ik een tijger was, is het, als, wat is het eigenlijk? Yu e tron wan tigri. No. Efu yu e si yu tron wan tigri toch, sonten a kan de na dyaini so den so wan fasi. Ma sonten sonten yu mus luku tu pe yu ben de, èn san psa. Èn te a sani dati psa, taki yu tron wan tigri, yu libi en gewoon so. Libi en gewoon so, no du noti, no go du noti, no fasi noti, libi en so. Bika sonten a konfo kon so taki, luku mi de dyaso tu. Mi na yu, yu na mi. A dido dido, yu verander ini wan tigri. Efu yu dren a sani dri leisi baya, yu no du neks, want a boskopu efu yu si gewoon taki yu e kenki ini wan tigri, ma noti moro yu no e si. Bika a no e sori noti, ma sonten sonten yu kan luku san yu e du kande. Yu ferstan? Want dape yu e si, yu na tu fasi. Yu ferstan? Yu na tu fasi. Èn efu yu na tu fasi, dati wani taki, a kan de taki, leki fa mi o taki baka, kande du wan sani san yu no musu du. Ma moro furu te yu si dati, dati wani taki a konfo, yu na konfo, konfo kon sori ensrefi. Ma luku san e psa ini den tra dren san yu kisi. Luku san kande a konfo sori wan sani fu du. Wan sonten sonten yu mus du wan sani gi a konfo dati. Yu ferstan? Sonten na wan lawlaw sani, yu ferstan, yu mus du. Ya? A bun. En een andere keer droom een familielid zat buiten te bellen dat ze was gebeten door een kakkerlak. Die kakkerlak sprong toen in het water. Luku no, sisa of brada. Yu dren a kakalak èn a kakalak beti en. Toch? Dape yu e si srefi taki wan kakalak beti èn a kakalak dyompo go ini a watra. A fasi fa wi e luku a boskopu, toch, a gersi taki wan bruya de ini yu, toch? Èn dan sonten sonten den konfo kan de tyari bun boskopu gi yu, ma yu no e arki san den tyari kon gi yu, san yu musu du. Dan now san den du, den tyari lawlaw sani kon sori yu. Want den no kon sori wan kakalak miti yu. No, dati na gewoon wan, mi e taki gewoon wan bere furu sani ape. A boskopu dati. A so. Reki Muntago, Muntago. Dank u wel, mi siki no odi, odi. Mensen, dat is waar program Akomfo na wi sani. Tot de volgende week met het program Akomfo na wi sani. Ik ben Imam Kino Fian. Vandaag is 16 juni 2024, mensen. Mi e taki un grantangi, ala lespeki fasi anga saka fasi. Mi e taki titi konfo kaba fu fena na tata. Grantangi di den man ten fu kon taki anga unu. Èn mi e gi un grani te na tata, te na den wan sa go sabana fu mi sei. Tapu a sonde bakana disi, a sonde neti, a sonde mamanten, mensen. Mensen, odi.